Dos razia simultáneamente a kondusí na vários detenshon djabièrnè tardi den e área di Tarabana ku Dakota. E razianan tabata mesun momento ku e tim di narkótika ku ta atendé ku bendementu di droga na adrèsnan na Aruba a hasi nan inval. Unu tabata ariba e skina, e kas na e skina dilanti di misa di Dakota, pa ser eksakto e skina di Mespelstraat ku Milonstraat. Einan e tim di narkotika, fiskal, tambe e K-nine Unit, tur e departamentonan aki a reforsá e departamento di narkotika pa hasi pa hasi e entrada hudisial buskando droga i tambe e sospechosonan ku ta enkargá ku e benta di droga. No ta solamente na e skina aki di Milonstraat ku Mespelstraat na e adrès aki nan a bai, pero tambe nan a bai na Pindastraat, pa ser eksakto Pindastraat 57 na kas di Rufina. Einan tambe tabata e meun tim di narkotika ariba sospecho di bendementu di droga na e dicho adrès. Te asina leu parse ku einan e vèn di Seya tabata tei i ta tin tres hende muhé den e vèn aki ku ta detenshon hasí na e adrès na Pindastraat 57. Einan tambe e tim di aresto a wòrdu yamá pa bin kibra ku nan e kibra un porta ku nan ekiponan pisá ku nan tin. Fiskal tabata na e adrès aki tambe. K-nine Unit tambe tabata presente. Motor Unit a sera i blòkia kaya den Mandolinstraat i Pintastraat pa evitá pasada di hende i tambe pasada di vehíkulo. Despues di basta rato finalmente nan a keda kla. Kuantu droga a ser hayá, si a hawara hayá arma òf otro kosnan kontra lei na dicho nan dicho adrèsnan no ta konosí. Nos ta pendiente si di parti di informashonnan ofisial, pero por kuminsá na konfirmá si ku ta e departamento di narkótika a bai na ámbos adrès pa motibo di sospecho di benta di droga i nan ta enkargá pa loke ta e benta di droga na kasnan den bario. Ora ku tin molèster, nan ta hasi entradanan hudisial i hasi detenshon i konfiská droga i tin biaha asta arma ora ku nan hasi e entradanan aki. Te asina leu nos no sa si a haya arma i kuantu droga a ser hayá na ámbos adrès pa nos tampoko ta konosí. A konfiská un outo sí, segun informenan ku a yega na nos redakshon. Ami ta na Hospital Andrade pa 24 ora. Nos tabata huntu ku nos kolega Marco Espinosa di Cangaguala i tambe Carlos Sedalá na e sitio kaminda entradanan hudisial a tuma lugar, tantu na Pindastraat komo tambe e kaya di eskina di Mespelstraat ku Milonstraat dilanti Misa Fatima na Dakota.